Tabegema korsian punguan ina Esther.
Hatani Tuhan Yesus madok tu hita, dang tarulah kamu agi aha anggo somardongan ahu. Hatani debata marhite-hite apostol Paulus madok. Saluhuna tarpatu pa ahu marhite-hite sian ibana na margogoy hon ahu. Hamu akadongan gajang dope si dalanan ni huriata di tahun 2024. Dang taboto akan namasa nanaing si bolusota di tahun 2024. Godang dope na ikon si ulahonota di tahunon. Di tonga-tongan ni keluarga, masyarakat, terlumobi di huriata HKBP Sentosa, Reso Sentosa Samarindaun. Di tahunon, di huria hatopang, di totopo do songon tahun okumene inklusif 2024. Do mutusi nunga disusun meragam aka kegiatan, baik di tingkat huria, resort, distrik, nang di tingkat pusat. Doho tujuan asalam hehe rohata, jala lam dumasip, pako basyota, tu ulaon au kumene. Ganuk mahitabe, naing mahobas, jala hibas, tu ulaon au kumene. Molo dang apalaboi persidoho tu ulaoni, alai doho mahita, patupahon, doho manupahi ulaon au kumene. Molo saini pikiran, godang naikon tatuhuk songon ruas ni huria, mamereng kondisi ekonomi, na sailam tumaolna. Marnida saluhuk nai, gabe pesimis, doho madele dohita. Alai, di situasi doho kondisi na songonon, kita dipakulingi, dang tuk gogota laho patulusoni. Dang hadalana kita salaka nature, anggo so debata na mangaramoti, doho na madongani hita. Dang tarulaho kita aka ulauta, anggo so debata, margogoihon doho mangurupi hita. Atong tu debata mahita jauh-jauh asa ibana na margogoihon. Mangaramoti, mamasu-masu, huhut mangurupi hita, patuluson saluhut aka natasakapi di tahun 2024. Tu debata sabing do marhuraja rohaku, sian ibana roh hatuaku, holan ibana do partano batuaku do hot hatuaku. Una koma biar nina Tuhan Jehova, ai ahu do siluluhoko, nunga pola hujau guarmu, ahu na punaho, ai molo dibolus ho aek, dongamu doau, manang ditaripariho aka batang aek, dang ubangan naho, tung surape merdalako di bagasan api, dang mosokon naho, jala dang gorho bahenon ni dila ni api. Martua majolma na marhaposan tu Jehoba, jala Jehoba haporusan na dibahen. Tudos do ibana tuhau na sinua di topi ni batangai, jala majarar uratna di labung batangai. Jala dang mabiar ibana moloro hamohopon, jala toktong rata bulungna, jala dang holsoan ibana di tahun haraharon, jala dang masohot marparbue.
Ikon taingo doha tani debata, dangadong naso tarpatu pa debata. Mangasaho debata, mardongato debata, rapot debata. Taulahoma aka ulauta, di bagasan pakirimon na mangolu. Doho pos niroha nasia debata. Amin. Amin. Tabegema kor punguan sian ama Immanuel.
Tapuji Tuhata marede mahita. Yesus hapusku unangmu musuhku udi ujungan dina sumar dongan untuk denganku di padu lanaku Yesus hapusku unungmu pasangmu di padu lanaku Yesus hapusku unangmu pasangmu. Epistel dipamuhai pertanyaan sektor sadarion, tersurat di Markus bidusia, mamukasen ayat 2 sahak rodi ayat sia, tajahama marsikat soring. Dungi salpu ono mari, diarahon Yesus masih Petrus, Jakobus, Dohot, Yohanes. Ditogi homma nasida, nakok tu sada dolok natibo, tu nasuhi, holan nasida. Gabe mubama rupana di ida nasida. Gabe marsila ma aka ulosna botar sahali na sodapot boton ni panuci ni tanoon mabahe botar songoni. Dungi di ida nasida ma si Elia rap doh si Musa. Nama kataido nasida doh Yesus. Jadi didok si Petrus nama kulingi Yesus. Guru, dengganai dison, upauli hami madison sopo-sopo tolu, sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang di boto nani dok nai. Aitung kata hutan si tutudo nasida. Jala Roma obul sada mengalinggomi nasida, laus makuling masuara sian bagasan obuni di dokma, odo anak haholongaku, tangihon hamu maibana. Alai di nama naili nasida, dang agia isebe di ida. Sasada Yesus do akum nasida. Jadi laho tuat sian duluki di popai manasida, unang di pajojor na di ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak di jolmai sian namate. Ima sahakna, mertua do natumangihon hatani debata, jalan apiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Yesus Tuhan, Yesus Tuhan posang di uluki, nang roh api mana homoluki, ramotan nunang marmarang audisi, nang pedi paujudan, ujung sesudahu, Tuhan Yesus nomor gugui hunang. Yesus tu oleh-olehku, so ada tu dosi, ale-ale nasu burungi dia. Adorang so masuk kita tutang yang pengodiano namanginang jumulo mahu pabotohok kami sogot di patupa di
distrikta Bonatown distrik. Nah dipatupa di HKBP Resok Merak masuk pukul 10 wita. Sa Ria Mahita madohoti pertangyangan Bonatown ni distrikta. Asa tapasada rohata martangyang mahita. Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Oduale Tuhan na manuktong mangaramuti ngulu nami. Jalahodo rodi saleleng-leleng na si pujion nami. Kana porsia marado poko. Pinujima guarmu ale Jehovah. Di patari parhoko dohami di bagasak kay pason lumubima. Di naung uhilala hami padongan yommo. Di ngulu nami gaduk marsada-sada. Boy may huidahami marhite-hite naung hubolus hami. Tahun naung salpui. Tahun 2023. Toktong doho na mamasu-masu hami. Ipaluat soro hami Tuhan. Bolas di tahun 2024. Alani humadongan nami. Jala sa itoktong majolwani lakka nami asaw nang manibil hami. Siya ganup akka lakka nami be. Ngulati madiho ali Jehovah. Lumubi ma di tonga-tonga ni Huriamon. Huriam HKBP Sentosa. Apala diobbason dina hupuk kahami pertangyangan pamuhay di sektor-sektor na pinatupa jumolo sian bagas jorom. Mauliate madiho ali Tuhan say parrohay mahami saluhu na ruas ni Huriam. Suang-sungani nangaka naposom parhaladom. Inalahu makubasi pertangyangan sektor-sektor nanaeng upatupahami tujuan nyari. Dalammu may lahu manugu-nugu manabor-nabori jala pahoton roha doho haporsyon nami marado poko. Inarap hami martangyang di sektor nami be. Di bagas ni ruas ni Huriam anon. Asa dasdasi roha nami be. Lumubi ma ruas na adong di tonga-tonga ni sektori. Rade jala ringgas inalaho marsaor tumangihon hatam. Mangedehon puji-pujian rak martangyang hami. Di tonga-tonga ni pertangyangan sektori. Alania le Jehovah. Tuho matong hupasat tami sa luhu na pakubasyon ni. Asa tung mardalan denggan reta jala lamtu torop na ruas ni Huriam. Siya tao-tao ng salpui. Lumobi ma di taonon na naing pamasaon di Huriami. Ali Jehovah di bagasan Jesus Kristus. So di kami tangyang nami maradopoko. Imaganu pagkubasyon ni Huriam. Baik di tingkat distrik sa resort nang di Sabunganope. Jalanong ditotopon aka program pagkubasyon na naing pamasahod di taonon. Posrohan nami ali Jehovah napatulusom mo doy moloho dongan nami. Asimaroham parsahalayma kanaposom parhaladom. Lumubi maruas ni Huriam patulutson. Aka program-program ni Huriam naung hutotopo kami. Ima di tahun 2024. Pasu-pasu malay Tuhan pakubasyon ng diganup kategorial. Nangaka punguan korpe. Mamukasian kategorial sikola minggu. Remaja. Naposo. Ama, ina.
nangaka punguan-punguan kor na dong di tonga-tonga ni huriamon. Posrohan nami ali Jahoba, marhite tondim tondi porba diai, sadarohan nami, jalalam tu hobas na, hicana hami, patupahon pakubasiod di tonga-tonga ni huriamon. Mulate di ho ali Jahoba. Odiho kami donang bangso doho negara namion. Jala sayhoma namian jala na mga lehod dami na sumurong na siya ko. Di negara namion na sa tung mardame sonak kami sa luho na. Lumuwi may diyak kapartugi nami. Akapemimpin ni negara namion. Naniluhon niya mang presiden rabdohot aka pembantu na di kabinet. Nang songon niya ka gubernur ng kepala daerah. Ali Jahoba, selehon bisuk hapistaran. Asatung marhitei di patukko gogona. Laho patupahon hasitongan jala kesejahteraan kemakmuran. Di tonga-tonga ni parnguluan nami, lumuwi ma di negara namion. Takas di botoho ali Jahoba ditiki na jumonok pe. Naeng di pamasa negara namion ma pesta demokrasi. Ima pemilihan umum. Dinalahu mamilit pemimpin nami na partibo. Ima presiden dohot wakil presiden. Jala serentak mainang pemimpin nami di tingkat DPR pusat. Suang-songoninang DPRD di tingkat provinsi, tingkat kota madya, kabupaten, jala serentak manang dohot DPD. Ali Jahoba say pakulingi masaluhu na kami masyarakat di negara namion. Asa tung parsidohot tami. Lahumadohoti pesta demokrasi. Mamilit na duminggan siya roha nami. Imanagabi partogi pemimpin nami di negaraon. Say ramotan mo ma ng aka naong pinili mo. Imanalaho patupahon pemilihan umum di negara namion. KPU, Bawaslu, di tingkat pusat, di tingkat nasional ng daerah pe. Asatung denggad di patupan nasida, di persiapon nasida le Tuhan. Aka ulaon ima di pemilihan umumi. Jala saurdo mainang rabdohot aparat keamanan. Inalaho madjaga. Asatung denggan martupa marture. Ulaon pesta demokrasi. Nanaeng si pamasahonon nami. Ima di tanggal 14 Februari 2024. Posrohan nami ali Jahoba. Mardami sonak kami. Mamilit pemimpin nami. Daw matahi-tahi na mabain gutur. Alay marhite tondim tondi porbadiay. Dalam marhite ka penegak hukum. Penjaga di negara namion. Boy sa luhut na Tuhan denggan mardalan pemilihan umumi. Asimaroham ali Jahoba. Say pasu-pasu muma pesta demokrasi. Nanaeng dipatupa di tonga-tonga ni negara namion. Muli ate madihuwa le Tuhan. Say pasu-pasu mahami sa luhu na ruas ni huriam. Ganup keluarga. Asa umatoktong na madongani. Akka yanakon ni ruas ni huriam. Amuk kasyan namemet sahat tu na matua. Gonggom di bagasan holong na siyako. Pasu-pasu ng akananula ni tangan nami. Asa gabi may saluhu na sinurak kapahapahanan. Molohodo na hupangasahok kami. Ale Jahoba di bagasan Jesus Kristus. Ramotan mo manang amyak ka parhobas di tonga-tonga ni huriam. Na pinili mo makobasi di huriamon.
Lumobi may inlaho pa tupahon pakobasion na naeng si pamasahonon di nasa tao bolonod di tahun 2024. Asa tondim tondi porbadiay manamiat di rohan namibe. Pos rohan nami le Tuhan say homa na madyori jala manugu-nugu hami. Ale Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Itikyope neng marsaringar mahatam na pinasaha ni naposom. Mamang padita resok nami ang padita lubis. Say parsahalay na sida. Say parrohay na sida Tuhan. Asasahat mabaur hatam ditong-atongan ni roha nami be. Atong sahat diho mangulo nami ale Jesus. Jalo matang yang nami jumulo urasi hamisian haduson nami. Bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tabegema kor punguan ina Kamis.
Ta puji Tuhata maredde mahita. Sian sudah maruliun nuru suduh atuh tiup tutong Yesus Tuhan Tuhan harta nuhurku Sinirohama di hamu dohot damai. Nasian debata amata dohot nasian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus on matutu di hita pamuhay ni pertanyaan di tonga-tonga ni huriata hakabipe sentosa jala mangihuk mamuse tu 2 minggu na nengro. Ala di minggu naro tongon pesta demokrasi ni bangsota. Jadi macohok mahita jala tu minggu tanggal 21 Februari tau dutima di Ganup Jabu ni hita karuas ni huria mar gati pasorin Hobarto ka jadwal naung dohok nanaing patupaun ni parhaladut tabi di Ganup sektor. Pos dorohanami songotang yang ni paditata nakinin di pangudiano ni asa sudeu kap rohani ruas ni huria majakon barita nauli di bagas nabi dohok persauran na rap dohot dongan sa sektor di bagasan las ni roha. Marpanupak madebata di bagasan partangyangatta mamuka bornginon sahatu nama dalani hita saliling tahun 2024. Alani hatani dibata mamonai pertangyangatta huhut laho mangulaho nakka program dohot anggaran ni huriatta di tahun 2024. Pinaborhak ni hatani debata mahita siap pesalmen bidu 50 ayat sadaro dionom. Hujahama di tonga-tongata songon madidokon. Ede si wipodaun taringot tu pelian dohot panguluyon na sitong. Ede sian si asap. Makuling do debata Jahoba. Jala martikting tu tanoon sian habicaran tolhas rodi hasudutan. Sian sion situan ni hinadenggan marsinodang debata. Sainaro debatata. Jaladang tagamon hohom ibana. Dijolo na do api madilat-dilat. Jalaronggur nagogo situtu humaliang ibana. Dipio do akalangit sian gijang rodi tanoon asa diuhum bangsona. Papunguhamuma tuau akan nadaulat marroha. Aka namarpadad dohotau marhite-hite pelian. Jadi di baritahon nakalangit ma hati goranna. Aya pala debatado panguhum. Songonima sahana. Akadonga saha persyaun di bagasan Yesus Kristus. Pesalmen ima bagian niaka pamujion tu debata. Na sinuraton niaka na pinilit ni debata. Gumodang do pesalmeno di surat si Daud.
Aledong do piga-piga diduruni si Daud. Salah satunya di Borginon di Psalmen 50 ima sinuraton ni namargoar si Asap. Ima sian horong marga Levi naung tinutuhon ni debataga be parhobas di bagas joro memimpin ibadah musik pujian. Asap seorang yang bertalenta bukan hanya di bidang musik dan nyanyian. Alayadong do talenta ni ibadah mamereng tujulu akkaahanan ng masa doho si pamasaw ni debata. Ima natajaha sekalipun olak niaya sada sa hatu ayatonom. Alay say panjangan di biddu 50-on macetakas do na sinuraton ni bana. Siyan ayat sada sa hatu ayatonomon di panatapan ni ibana seorang yang telah mengalami berbagai perjalanan ibadah di tengah-tengah ni Bait Allah di Yerusalem. Diamati, dianalisa, bahkan didapati bana do ragam ni akka ibadah naso hinalomohon ni debata. Artinya tulisan Mazmur ini mengingatkan, menyampaikan bahwa ada ibadah yang sejati dan ada ibadah yang palsu. Asa real doi terjadi dari bangsa Allah Israel sejak zaman perjanjian lama. Asap melihat tidak berbanding lurus ibadah dengan kehidupan sehari-hari. Tidak sejajar, tidak sejalan. Berengon ibadah naik kusuk. Bahkan ada sampai menangis. Doa yang begitu dalam. Nyanyian yang mengajak begitu dekat dengan Tuhan. Pakaian yang ditunjukkan. Atribut-atribut keagamaan yang dipakai. Dan tidak kalah pentingnya persembahan-persembahannya. Alai di bagasan ngolu si Ganupari. Pengamatan ni si Asaf. Ada banyak jemaat bangsoi memenuhi keinginannya sendiri. Ada banyak orang memperkaya diri sendiri. Jalasai gudang doaka para pejabat, para pemerintah, korupsi, tokoh agama yang menampilkan atribut agama, alai hanya sekedar banyak kemunafikan. Gudang dope di tengah-tengah ni masyarakat na percaya akan hal-hal duniawi, berhala, tahyul, hidup di dalam berbagai kegelapan, pencurian, ketidakadilan, gabe terjadi akka hapugoson, bahkan penyakit sosial. Alani Psalmen ini menunjuk langsung kepada kehidupan beribadah di tengah-tengah bangsa ini. Bahwa praktek kehidupan mereka adalah munafik dan bertopengkan. Padahal mereka jahat. Hidup bahena kamanginang
Idok ibana nakinin, makuling debata jala mertikting tu tanah on, sian habicara tolhas tu hasudutan. Sian sion situan hinadenggan marsinodang debata. Dari Sion Allah dipercayai melihat semuanya. Jala tatu sidui Allah dalam kemahakuasaannya mengetahui apa yang sedang kita kerjakan. Idia pehita maringanan diboto debatado sungguh dia parulau tabi. Hidup bahen Allah ingin menghukum dan akan menghukum. Mulut tahu buku nak itu ayat 5 Rodionom itu berkaitan dengan penghakiman Allah. Debata begitu adil. Dalam ciptaannya Allah bisa berbicara lewat alogo, lewat api, ronggur, rodi sudiak karena tinopanai. Dia bisa berbicara, mengingatkan manusia. Hidup bahen secara analisa rohani, bodo masak karena masa di Portibion, apakah itu banjir, bandangkah itu, tsunamikah itu, dan berbagai penyakitkah itu, yang memang tidak masuk akal. Kita bisa mengatakan, Allah berbicara bagi dunia ini, bagi manusia ini, untuk mengingatkan supaya kembali kepada jalan kebenaran Allah. Tuhan Maha Pencipta dan berkasa, mengadili dan memanggil umatnya. Hidup bahana kini dok dison di ayat 5. Papunguhamu matuau akan daulat marroha, akan marpada doho tau marhite-hite pilihan. Amanginang dalam perjanjian lama ada begitu banyak persembahan-persembahan yang harus dikerjakan oleh umatnya. Adong di persembahan keselamatan, kurban bakaran, kurban untuk penghapusan dosa, gudang aka pilihan-pilihan. Jadi melutup piadok songoni dia kahuria-huria na parpudion gudang aka nagabidalan ni huria paingotto nakaruas ni huria taring utup pilihan dang na baru be aisyen na julu pe debata. Sasitongna menurut aturan tradisi ibadah tata liturgi ni Israel pe ngamasai. Holan itu tuh dalam perjalanan pelayanan ini mangulahonon gudang do akka naso di bagasan habonaran ni Tuhani ada berbagai banyak motivasi nabui salah jadupan ni debata. Allah sebenarnya tidak membutuhkan semua itu. Persembahan dan semua nyanyian-nyanyian itu jika tidak dari hati. Jika tidak dari hati yang tulus dan ikhlas. Jika tidak dari pengenalan yang dalam. Jika tidak dari iman kepada Tuhan. Sebab Tuhan tidak mau disogok. Dan memang dia bukan Tuhan yang disogok. Saya dong do pemahaman nyaka na mga pilihan asalam di pasu-pasu Tuhan niyaw. Asa sisa dosaku. Asa ditadajol maaw. Asa iboto halaki siyaw. Itu semua salah motivasinya. Ibadah sejati bukan sekedar pujian dan doa. Bukan sekedar rutinitas. Bukan sekedar persembahan. Alan ibadah yang utama dan sejati
adalah ibadah praktek. Bagaimana kita bisa menjadi pelaku firman. Bagaimana kita bisa menjadi orang-orang membawa berkat, garam dan terang, hidup di antara manusia, di antara sesama, menghadirkan kebaikan Allah bagi semua orang. Dan itu juga menjadi tema orientasi pelayanan kita 2024 ini. Sebagai tahun okumenis, inklusif. Okumene artinya kita dalam satu rumah yang berbagai latar belakang kehidupan di tengah bangsa negara kita. Beroikumene bagi mereka yang tidak seiman dengan kita. Berokumene dengan yang tidak satu suku dengan kita. Berokumene dengan orang yang tidak serumpun dengan kita. Berokumene yang tidak sedenominasi, tidak sahuria dohot kita. Kita harus belajar, kita harus memperkenalkan siapa Tuhan Allah dalam kebaikannya. Bahkan tu parjahatipe di parode batado arian, mata nyari di parode batado udan. Sarupa di dohot kita. Allah itu Tuhan lubiat tak. Orang yang percaya kepada Tuhan memahami semuanya adalah Allah yang berkuasa. Adong debata di dirina, adong debata di ngoluna. Ido bahin ganupari iko mandok mauliat itu debata. Ganupari iko martangiang pasahaton dirina tu debata. Ngolu tahun tidak seperti apa yang kita pikirkan. Alai debatado nabotosa dia narikok dihita. Sekalipun mengawali tahun ini dari semua keluarga, nunga tababiak ka program tak, nunga tababiak ka sakap talumobi huriana, hakabipi sentosa, kita sedang menetapkan program tadi tahun ini. Marsugut bagian dari distrik dohita, bagian ni pusak dohita hakabipi hatopan. Untuk selalu bergabung dan bersama. Di sini masuk dilantik, pinajongjong ni distrik. Akan makubasi narikot di tahun okumene inklusif. Yang difokuskan kepada pelayanan anak-anak sekolah minggu. Di tahun non, jala di pamasa may di regional 2 on. Nagabi bolahan amak, HKBP Sentosa dan HKBP Merak. Dengan demikian kita bersama beroikumene dalam satu distrik dengan berbagai kegiatan yang akan dilaksanakan. Suang-songonima secara khusus di huriat tahun, Allah akan memberikan kebaikannya melewat kita. Allah akan menunjukkan kebaikannya marhite ruas ni huria. Parsidohot mendukung, mangulahon, bahkan unang lupa banangyakon aka programi. Salah satunya kita akan membekali aka parhaladut tahun aka manginang. Membekalina untuk merepres, menyegarkan panggilan tohonan, panggilan pelayanan. Dalas dorohatta mula ka parhaladut tai lam tutabana parbinotoanna di pakkobasion di huria yang manginang. Amin. Las dorohatta kapara dutailam tumajuna pelayananna. Amin. Lumobiak ka ina esteron. Macailas roha ringgesiak kamuna. Marlubba mak. Sudiak kapunguan-punguan. Kita ingin gereja kita ini memang betul-betul Tuhan menyatakan kebaikannya bagi kita. Amin. Isedo patuduhoni hita. Ala ulu hita dipakai Tuhani. Saya percaya jemaat HKB Sentosa ini bukan jemaat seperti yang ada di dalam khotbah ini. Yang hanya sebatas ritual. Yang hanya sebatas nyanyian.
Melotajaha ayat pitu satu uduk nakamanginang. Apa yang terjadi di sana? Menurut analisa penulis Mazmur ini Asap. Maridde du nasida, martangiang du nasida, bagat-bagat nasida. Berengos sahir nabadian hala Israel. Hape mana masa marsipahat-hatato. Hosom elat late teal. Berkembang biak maranaki. Akahatana murah-murah menggasipi inna. Bahkan mereka merasa ketika mereka sudah memberikan kepada Tuhan, apakah itu nyanyiannya, apakah itu doanya, apakah itu persembahannya, seolah Allah tidak mau menghukum mereka. Melotajaha di ayat 21 akamanginang. Saya songonido di baheko. Jala saya sip doau. Saya songonido di baheko di bain. Ima akanak kinani. Bagak berengon rotu gereja. Bagak berengon uli-uli. Alai saya sip doau ina. Jadi ni naroham tudos son ho doau. Harwan adung do merasa bahwa dia sama dengan Tuhan. Saya picangokku doho tahe. Jala rujiokku do apalah di jolo ni matam. Ini luar biasa. Apakah ini seperti yang dikatakan bersembunyi di balik jubah? Bersembunyi di balik manisnya kata-kata. Ini sebenarnya Asap melihat jemaat itu. Jadi melotar pilit akka sibuan akka edde song siasak mon. Ala itu tuh akka paredde pe perlu do menintrospeksi diri. Amanginang semua kita dihadirkan oleh Tuhan kepada dunia di mana kita berada, di mana kita berkeluarga, di mana kita bekerja. Ibadah kita adalah ibadah aktualisasi. Bukan hanya sekedar seremonial. Hidup bahin tahamulatehon ma Allah yang kita kenal itu. Debata natatadai bukan hanya debata naholan hudul di singgasananya. Tetapi Allah yang mau peduli. Jala debata nang rotu portibion marumakkon hajol maun. Alina badia namar huaso do ibana. Yang harus dihormati, yang harus dilayani di dalam segala pelayanan. Adidok ibana do napuna saluhut. Sian ibana do tajalo ragam ni akan tajalo sonari. Akan orang dihita sian ibana doi. Apakah itu bagian dari pengetahuan kita, dasar kita untuk bekerja? Apakah itu rumah tangga kita, hadirnya anak-anak, hadirnya keluarga yang harmonis, hadirnya berbagai kebutuhan dan kehidupan yang sudah kita terima. Siat debata doi. Alani ido melotung di bagasa kesadaran rohani, kesadaran iman, kita dapat mengaktualisasikannya. Hidup bahen asamadok mauliate. Ala itu tuh dihasogohod debatado akajolmah naholan sebatas ritual, hola sebatas permingguan pertangyangan. Alay dang gabi pasu-pasu ibana tudongan. Allah membenci orang-orang yang hanya kelihatan saleh dengan atribut agamanya.
Allah membenci. Rodiaka penampakan sian sudut parduru na berengon songon akka na badia. Alai di bagasan rohana panamun rodiaka penjahat. Alania kamanginang kita kembali kepada kesadaran iman. Dia pehita sungguh dia pe ngeluta. Dia dopan di debata patardo hita saluhut. Waktunya akan Tuhan nyatakan melalui dokop pe ibana panguhum memang ibana do menentukan. Bukan hanya dalam kitab-kitab kita, kitab-kitab agama lain juga mengakui bahwa Yesus adalah hakim yang menentukan. Ala porsia mahita di hidup ni Yesus nasa na porsia diau jala na tardidi di bagasan guarnai dapotan hanguluan. Kita orang-orang yang memiliki berbagai keterbatasan dan kekurangan. Alai diadupan di debata digohi dohita di bagasan kolongna. Nasa hurangani nunga ditutupi, nunga dipaiasi di bagasan horong ni Tuhani. Ido na utama, jala ido ngelutta hapor syauta, jala ido karakter ta mangulu di bagasan horong ni Tuhani. Jala tarida may marhite-hite akka parsaurata lumobi laho patukon akan nariko di huriat tahun dengan berbagai cara. Dengan berbagai hati yang memberi. Dengan berbagai hati yang penuh dengan kasih. Mangurupi, bersosial. Mangulahon, akka hatai, natabigisi na kajamita. Idubahin, unang mahula pananginangi. Alay mangulahot sama. Tuhan dalam kasihnya menolong dan memampukan kita beribadah yang sejati. Bukan ibadah yang palsu. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan mauliate marohanami naung pinaluas muhami mamuhay pertangyangan nami. Di tahun 2024 siya bagas joromon mahami tutu. Laho paingoton manungguli. Ang giat di tahun 2024 retas sudia karuas ni huriam. Madohote kapertangyangan di ganup jabu. Margati pasorin may mamuka di hari 20 Februari na nengroon. Hobasi mahami saluhut na akaruas ni huriam. Sairadi jalaw kap rohana majakon barita nauli marita pertangyangan di ganup bagas nabi. Hobasi mahami kaparhaladom di bagasan hatawon haringgason dohot las ni roha mangulak kaulauni jalaho manahupuji upasangap pami. Tarpasu-pasu mahami sudi ruas mon. Dia karagam ni parnguluan na hubolus sami. Pasudorohanami siya kodo saluhut narong dihami. Jala siya kodo, jala tuhodo mulaki muse. Ajari mahami, ganu pari mandok mauliate. Siya kodo sa sudi narikot dihami. Ajari mahami makaporsyai. Jala say tabahonom mudo akaw dengi dihami. Mulo say ho hupatujulo hami. Pasu-pasu mahuriamon. Pasu-pasu hami saluhut na. Pro diborngin na holomon rapdohoto mahami. Say wakaturuho kami ma hadaulaton ni rohanami. Ibadah yang sejati. Ima marpangalahon na tama. Marholong ni roha. Ditongatongan ni keluarga. Ditongatongan ni hajol maun. Idepi hami mula-ulaun. Tarjo mahami. Sona kasisianmu. Natakas makaholongi. Mariti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ta paradi ma edeta uhud tapasaha ma peliata. Pasu-pasu kami Tuhan sayu sewenang
gogomi. Timur Gibeon, Panmau Tuhan, Habauran nilas ni roha, Tuna marsaki, Tuna dangoli, Gabe pangapulihi. Pasu-pasu kami Tuhan, sayo sehonda membi, saya pehon tangan di Tuhan, lehon dia gogomi. Pasu-pasu kami Tuhan, sayo sehonda membi, saya pehon tangan di Tuhan, lehon dia gogomi. Tatangyakon mapiliata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot na sa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masiyan na nilehon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar haseyang hami pilianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad na hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita di tangiang hatopatay. Alea man namin na di banwa gijang. Say pinagbadia magwarm. Say Roma harajonmu. Say Sesaut malu malu di di banwa tongon song na banwa gijang. Ehon Ehon matuhami sadaron hangaluan siapare. Sesa madusa nami songon panesa nami. Didosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay huru na pun harajaon. Dohot hagukun. Rodi hasangapon saliling na. Amin. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsauran ni tod di parbadiaima. Mga ramo ti jala mamasu-masu hamu sa luhut na.